Tengo aquí un Chevrolet Captiva del año 2008. Fijaos cómo hace el motor. Yo creo que no, como es un coche americano, no le gusta el clima europeo, creo yo. Y ahora está, creo que tiene algo ahí, no sé qué. Vamos, dejando la broma. Suena muy mal el motor este. Vamos a ver lo que le pasa. Yo creo que ya algún inyector, o si no alguna válvula se ha ido, o si no directamente la biela. Vamos a abrirlo y vamos a ver lo que encontramos aquí. Mira, ya se ha quitado un poco el ruido, es que varía el ruido encima, pero es malo, es muy malo el motor, el ruido. Para mí, por mi experiencia, suena muy malo. Mira, fijaos, si no tiene tantos kilómetros, no, 206.000. Yo creo que será algún motor mal, yo que sé, no tengo ni idea de eso, no he tocado nunca ninguno.